Kumagampo kaw, hari noy haon na buhaton habada pagpaaluaha ang mga tao, iling huduma habada tagpasibo-sibo, hatungkay agkangabaya kumaaha kutagampo doon hu mga simbahan, daw bisan doon hu mga dalan. Laos gayod sa tag-ikagiyon ko inyo, hanadawat danon sa balos kanda. Kumagampo kaw, dumuon kaw hu lugar hahura makaha inyo. Daw magampo kaw doon hu Diyos haamay noy hahari noy pagkaaha. Dayon sa Diyos ha pakaaha hu alan, iyan ang magbalos inyo. Daw kung magampo kaw, hari noy on subli-sublion sa mga lalang, iling hu otaw hahura pa makakilala hu Diyos. Taabi dan ha pinaagi hu pagsubli-subli taona, mapaliman si dan hu Diyos. Hari noy si dan ilingan, ta sa amay noy natun andinon, sa kinahanglanon noy, bisan suhura kaw pa magampo. Iyan ha ini paagi hu pagampo. Amay day diyan talangit, tahuron gayod sa ngaran no. Hari ikay ikaw, do sa pagbaya no, iyan matuman dini ta kalibutan, iling daan diyan talangit. Ilahi kay iman hukalan onon. Pasayluwa kay hu mga saladay, ta pinasaylo day daan sa nakasala dini ta kanay. Ipadiyo kay ikaw hu panulay, daw buligi kay ikaw, tadaw hari kay madaog hi Satanas. Kung mapasaylo nuy sa ataw ha nakasala diyan ta inyo, pasayluon kaw daan gayod, hu amay nuy diya talangit. Bako hari nuy mapasaylo sa duma nuy, hari kaw daan pasayluon hu Diyos, ha amay nuy.